وأعوانه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الجزاء. أما بعد Dersa me îro El-İşarat ve Tenbihat celdê didiya behsa cismê ye ew ê îsbata heyûla bike heyûla heye bêje îro. Dersa me ya do da kelîmekî derbas bû kelîma wî ev bû. Me xwendin do. وتعلم أن المتصل بذاته غير القابل للاتصال والانفصال قبولا يكون هو بعينه الموصوف بهما بالأمرين. Em ewilî viya fam bikin, em viya îca paşê lê fam bikin. Deng tê? Belê belê ez zonam. El-muttasile bi-zatihi. Ê ku muttasilê bê xeyra nine, muttasilî bi-zatihi, bi nefsa xwe muttasil e. Muttasil bi nefsa xwe. Xeyrul qabilî lil-ittisalî wel-infisalî. Tamam. Muttasilê bi-zatihi ew muttasil ê ku qabilul ittisal û infisal e ji wî re muxayîr e. Belê. Yanî tiştî ku muttasilun bîzatîhî hingî tê te û qabilun li îttîsalî wel înfîsal ev tiştî hûn çimî qabiliyetul îttîsal wel înfîsal ev qabiliyet tiştî ayrî ye û îttîsal bi xwe bîzatî tiştî ayrî ye. Yanî dixwazekî di vir de dixwazekî ku el muttasilu bîzatîhî El el muttasilu bizati ew ya el qabilu lil ittisali wel infisali qebulen yekunu huwe qebul ki kuwe bi eynihi bi eynê wê qebulê el mewsufe bil emreynî binê el muttasile bizatihi geyrê viyayê. Tamam. Geyrê qabilê. Yani muttasilê bizat û muttasilê bil qabiliyet ji hev ayrî ne. Ha ew îttîsala el muttasil û ew tiştê ku muttasilê bi nefsa xwe ye, a ew ya ji el qabîlû re, ji qabîlû re tiştî ayrî ye. Ji qabilê îttîsal û înfîsalê re ev qabiliyet û nefsa îttîsalê ji hevdu ayrî ye. A dixwaze viya bibêje. Feîzen wê gavê ku durum ev be, El-muttasilu bi-zatihi ğeyrul-qabili lil-ittisali wel-infisali el-mewsufu bil-emreyni ğeyrê vana be, quwwetu hazel-qebul ğeyru wucudil-meqbul. Tek kelîme pir îlginç e. Quweta qebûlkirina îtîsal û înfîsalê, quweta qebûlê nefsa meqbûlê nine. Quwet, quweta meriv nefsa meriv e. Quweta ku meriv kare îş bike, quweta îşkirinê nefsa meriv nîne. Baliyê meriv hema meriv nîne. Ev jî dibê kî ennel muttasile geyrul qabilî. Muttasilu bîzatîhî nefsa qabilê nîne. Qabil tiştî ayrî ye û muttasilu bîzatî tiştî ayrî ye. Ew jî dibê feîzen ku wisa be Quwetu hazel qebûl, quweta qebûlkirina îttîsal û înfîsalê, xeyru wucûdil meq, hebûna meqbûlê ê ku meqbûl e tê qebûlkirina bil fi'l û we xeyru hey'etî we sûretî. Quweta qebûlê, hebûna meqbûlê û hey'et û sûreta meqbûlê nîne. Quweta wî ji wî ayrî ye. Hema baxliyê pê ve ye, miteelliqê pê ve ye, hema nefsa wî nîne. Nefsa wî nîne. Ew quwet jê tê, pê ve çê dibe, pê ve teelluq dikire, hema nefsa wî nîne. Ev ya wisa dibêje. Dibê kî îcayê bîna mane ke mêrî. Mala mane dike. Quwetû şeyî bî mana îmkan û wucûdî. Yanî. Quweta tiştekî yanî bi mana îmkana hebûna wî yanî ew hebûna wî re tê gotinê quweta wî, îmkana hebûna wî. Îmkana hebûnê, hebûn bi xwe nîne. Ha, îmkana hebûnê. Quweta wî şey îmkanu wicûdî. Îmkana wicûda şeyê ye. Ve îmkanu wicûdîhî ve wicûduhu muteqabîlanî guzû. Îmkana wicûd û wicûd ji hevdû ayrî ne. Yanî quwet û ew gewde ji hevdû ayrî ye. Yanî quwet tişkî ayrî ye, gewde tiştekî. Yanî ev quwet wesa gewdê ye lo. Wesa gewdê wisa nine yanî. Ma quwet şey bi mana îmkanî wicûd, îmkana wicûd û wicûd, îmkan û wicûd, îmkanul wicûd, wicûd ji hevdu ayrî ne. Îmkanul wicûd, wicûd ji hevdu ayrî ne. Tamam. Wisa? Erê, erê. A, îmkan û wicûd û wewcûd û muteqabîlanî ji hevdu, yani qarşilxî hevdu de ne. Tamam. Fel mugayiretu beyne quwwetil înfîsalî Belê. Qeble wucûdihî. Ey fî halil îttîsalî ey qeble wucûdihî ey fî halil îttîsalî. Muxayireta di nabeyna quweta înfîsalê de di berî çêbûna înfîsalê a de îca ev quwet ey fî halil îttîsalî. Di halê ku yê mutesil e ema quweta înfîsalê tê de heye û we beyne wicûdil înfîsalî û di nebeyna çêbûna înfîsalê de bîzat û înfîsala ku el munafî lil îttîsalî munafiyê înfîsal munafiyê ji bo îttîsalê re ye. Munfasil bû artık muttasil nîne. A fel mugayiretu beynel quwweti ewha zahiretun. Ez ona. Yanî înfîsaleka bîlfiil û înfîsaleka ku hê îtîsal halî ye îmkana îmkana înfîsalê ye. Ev firqa navbeyna van her diya açix e, zahir e. Belê. Yanî quweta înfîsalê di berî ku înfîsal çê bibe, yanî di halê ku hê muttasil muttasil e, quweta înfîsalê di halê înfîsalê de, di halê îttîsalî we beyne wucûdil înfîsalî û di nabeyna wucûda înfîsalê ku minafiyê ji bo îttîsalê ye, a quweta îttîsalê muxayiret Muxayireta beyne quwetil înfîsal we beyne wucudil înfîsal. A ev muxayiret zahiretun, zahir e. Wel mewsûfu bi tilkel quwe, ew evê ku tê wesifkirinê bi quweta înfîsal û îttîsalê. Yanî ji quwa wî ye înfîsal. Na na mewsûfê bi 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 vê quweta bi vê quweta îtisal û înfîsalê ew ne ew bîlfîl Fel mugayiretu beyne quwetil înfîsalî ve beyne wucudil înfîsal. Quwetil înfîsal wucudil înfîsal. Tamam. Quweta înfîsalê hê minfasil nine. Wucudel înfîsalî ew ya înfîsal tê çêbiye biye ji hevî degişik. Belê. Yek bil quwe ye yek bil fi'l e. Ez olam yek bil quwe ye yek bil fi'l e ha. Ha zahir e. Tamam mugayiret zahir e. Erê. Wel mewsûfu bi tilkel quwe. Tamam. Ê ku mewsûfê bi quwa înfîsalê ye. Leyse huwel îttîsal e. Mewsûfê bi quwa înfîsalê ew bi xwe nefsa îttîsalê nîne. Nîne belê. Mewsûfê bi quwa îttîsalê nefsa îttîsalê nîne. Ela ma sebeqe sewa yek derbas bû. Madem wisa ye fehuwe şey'un geyrul îttîsalî. Mewsûfê bi îttîsalê mewsûfê bi Çawa ku got înfîsal û quwa înfîsalê her du ji hev ayrî ne. Îca divê îtîsal û quwa îtîsalê jî ji hev ayrî ne. Eynî vî tiştî. Mewsûfê bi tilkel quwe Mewsûfê bi tilkel quwe Mewsûfê bi quweta înfîsalî leyse huwel îtîsal e. Ew nefsa îtîsalî nîne. Nîne belê belê. Elama fewe şeyun geyrul îtîsalî. Mewsûfê bi îtîsalê. Tiştekî ne nefsa îtîsalê ye. Qabilul îtîsalî wel înfîsalî. Mewsûfê bi quwa înfîsalê ne îtîsal e, tiştekî ye, şeyekî ye ne îtîsal e ema qabilê ji îtîsal û înfîsalê re ye. Ê pekî ev tiştê ku Mewsûfê bi îttîsalê nefsa îttîsalê nîne çimkî mewsûf û sîfet ji hev du ayrî ne. Dengim tê te. Çimkî sîfet eredekî ye xwe mewsûfê ve digire evê ereda eynî mewsûfê nîne. Tamam. Demekî wisa be fel mewsûfû wel mewsûfû bi tilkel quwet leyse wel îttîsale fewe şey'un geyrul îttîsalî. Û qabil şeyekî ne îtîsal e û ne ama qabilê ji bo îtîsal û înfîsalê re ye. Ne îtîsal e qabilê ji bo îtîsal û înfîsalê re. Îca pekî ew çi ye? Wehwe el heyûla. Ama xwe pê ev a. Ha şo derdê wî ev e. Derd mesele ku bîne bê di heyûla heye. Yani ew madde ew madde ku binê îja çêbûwa ew madde ku di quwa îtîsal û înfîsalê de ye a ew madde heyûla ye. Qabilul îtîsalî fewe şeyun geyrul îtîsalî qabilul îtîsalî Ew nefsa îttîsalî nîne ema. Seyda, wel mewsûfû yanî wel wel mewsûf bi tilkel quwetî yanî ew cismê me ye ku mewsûfê bi vê quwanê ye ku ne îttîsal e û ne înfîsal e ema qabilê. Îttîsal û ji quwa wî ye înfîsal. Tam ji quwa wî ye îttîsal û înfîsal a ew heyûla ye. Ew wel mewsûf û ew mewsûf bi xwe Wel mewsûfu bi tilkel quwet leyse huwel îttisal. Nefsa îttisalê nîne ala ma sebeqe. Tamam. Pekî ew nefsa îttisalê mewsûf nefsa îttisalê nîne. Îttisal tiştî ayrî ye, mewsûf ew gewde ye. Tamam. Ew cism e, mewsûf ew cism e. Ama ev wesa ku îttisal û înfîsal e ew ya tiştekî jê degişik e, ayrî ye tiştekî di nêka ye. Wesa wî ye yanî. Yanî ji ez zonan. Yanî Belkî dibêje hê îtîsal û înfîsal jê re çê nebîye ema di quwa îtîsal û înfîsalê de ye ha heyûla ew e. Quwe ev quwet a, ev quwet nefsa îtîsal û înfîsalê nîne ema ev quwet tiştekî ayrî ye ji îtîsal û înfîsalê. Ê ku tiştekî ayrî ye demekî ku ev quweta îtîsal û înfîsalê hebe ev quwet çi ye ew tiştê ayrî çi ye navê wî heyûla ye. Ev quwet nîne nîne ez zonan. Mewsûfê mewsûfê bi wê quwetê heyûla ye. Erê mewsûf wel mewsûf bi tilkel quwet mewsûf leyse wel îtîsal e. Ez zonan ew cismê ku mewsûfê bi quwa îtîsal û înfîsalê ye ew mewsûfê ku ew mewsûfê ku bi yanî ew cismê ku mewsûfê bi quwa îtîsal û înfîsalê ye a ew e heyûla. Mewsûfê nazan seyda mewsûfê bi tilkel quwet Ê mewsûf çi ye? Ew mewsûf nefsa îtîsalê nine. Tamam ew çû çû. Minê ew mewsûfê ku bi vê quwetê mewsûf e. Ew mewsûf çi ye? Cism e. Fewe şey'un ğeyrul îtîsalî. Tamam. Ne îtîsal e, qabilul îtîsalî wel înfîsalî. Tamam ew îtîsal û înfîsal nîne ema qabilê îtîsal û înfîsalê. A ew mewsûfê me cism e. Wel mewsûfu bi tilkel quwet leyse huvel îtîsal. Fewe şey'un ğeyrul îtîsalî ne îtîsal e qabilul îtîsalî wel înfîsalî. Tamam. Ewe ew şeyê ku qabilul îtîsalî wel înfîsalî ne îtîsal e qabilul îtîsalî wel înfîsal e el heyûla. Tamam. Çêbû çêbû ha. Fel meqbûlu hahuna. Tamam. Meqbûl ê ku qebûla îtîsal û înfîsalê li xwe dike huwe sûretul cismiyetu. Tamam. Ew sûretê cismî ye, ew şeklê wî ye, meqbûl ew e, yanî mewsûf ew e. Ve heyetuhu eş-şeklu tabi'u li wucudiha. Ve sûretuhu el-cismu ta'lîmiyyu lazimu leha. De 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 ew de ew. Fel meqbûlu hahuna. Huwe es-suretul cismiyetu û weheyetuhu etfa weheyetuhu eş-şekl weheyetu eş-şeklu tabi'atu li wucudiha. Weheyetuhu eş-şeklu tabi'u li wucudiha. Tamam. Tamam. Bu fel meqbulu ya ê ku meqbulê ji bo îttisal û înfîsalê re ye. Ê ku yanî qebûla îttisal û înfîsalê li xwe dike. Suretê cismiye ye. Û ew suretê cismiye ye. Tamam. Îja heyeta wî çi ye? Ev suretê cismiye çêbû. Seyda ku suretê cismiye çêbû îja şekil şekil jî tabî li pey Ew şekil tabi'u li wucuda ji bo suretê cismiye re û we heyetû eşşeklu tabi'u li wucudiha û suretuhu l-cismiyyu te'lîmiyyu lazîmu leha. Ê taba evê te'lîmî çêdibe ha, evê ferezî çêdibe ha. Yanî ev ya evê bîlfi'l nînin vana teva. Suretê wî jî ew cismi te'lîmiyyu lazîmu leha ji bo çi re ji bo lazim e ji bo wê suretê ku cismiye re. Erê. Feinnehu kesureti lisuretil cismiyeti. Mele. Feinnehu cismê te'lîmî kesureti wekî suret lisuretil cismiyeti. Wekî suret kî suret e ji suretê cismiye re suret e. Erê. Ve hâzâ eyda yedullu alâ enne şeyhe Ev yek delalet dike ku şeyx innema aradel muttasile bi zâtihi îrada çi kiriye es-sûretel cismiyete dûnel miqdarî. Îrada sûretê cismiye kiriye îrada miqdarê nekiriye ew miqdar heyeta wî ye. Şeklê wî ye. Qalel Fadilu Şarihu. Qewluhu feîzen quwwetul qebulu qebulî geyru wucudil meqbulî pêşî de derbas bûya di metnê de. Ha? Ku feîzen quwwetu hadel qebul geyru wucudil meqbul. فاضل الشعري وقوله فإذا قوة هذا القبول غير وجود المقبول نتيجة قياس مذكور بالقوة. فإذا نتيجة نتيجة إذا قوة القبول غير وجود المقبول أذيا أذي قلتناوي قال الفاضل الشعري قوله فإذا أو نتيجة قياس Netîca qiyasekî ye ku mezkûrîn ew qiyas hatiye zikirkirinê bilquwe. Bilfi'l nine bilquwe ew qiyas hatiye zikirkirin. Ev îden netîca wê qiyasê ye. Ew qiyasa ku mezkûrî bilquwe ye. Wedalike ew qiyasa ku mezkûrî bilquwe çi ye? Ennehu musannif zekere enne ba'del ecsamî yahdusu lehul înfîsalu. Belê. Yanî tabî ku me got felek melek ji filan înfîsal ji wan re çênabe ama hingî cism hene ku ji wan re înfîsal çêdibe. Belê. Ya'rudu lehul înfîsalu. Wan re yahdusu lehul înfîsalu. Ê ku wisa be feyenbegî en yudafe îleyhî Em îdafe bikin bi bal vê gotina enne ba'del cismi yehdusu ileyhil înfîsal û em îdafe bikin bi bal vê gotinê va. Tamam mi? Em çi îdafe bikin? Ev ya we kullu ev ya bû wekî ku enne ba'del ecsamî yehdusu lehul înfîsalu ev ya suxra. We kullu ma yehdusu kulî wî mayê ku jê re hadis be înfîsal Enne ba'del ecsamî yehdusu lehul înfîsalu ve kullu ma yehdusu kulê mayê ku hadis be fequwetu hudûsî hasiletun qeble hudûsî. Ha, tabî. Yanî heta ku quweta hudûsê çênebe, hudûs bi xwe çênabe. Ha, quweta hudûsê di berî hudûsê de ye. Ê quweta hudûsê ku di berî hudûsê de ye, ev quwet çi ye? Ev heyûla ye. Ha. فقوة حدوثه حاصلة قبل حدوثه وكل ما هو حاصل قبل شيء فهو غير ذلك الشيء. Tamam. Yani eger Rabbê alemê Rabbê alemê bixwaze vê kaînatê weyne meydanê gere îmkana. Îmkana wicûda van eşya a hebe hêja werin meydanê. Îmkana ewa bêje. Bêje ewilî îmkana wicûda wî çê dike paşê wicûda wî çê dike. E a temam. E a ew heyûla ye ha. Yanî Xuda demekî berê heyûla çêkiriye û di pey de jî heyûla çêkiriye. Yanî ku mesela Rebê alemê bixwaze devê di qula derzî de derbas bike ew ê îmkana wî çêke. Yanî ya wê qula derziyê mezin bike weka devê ya wê devê biçûk bike weka ta. Yanî ewilî wê îmkana wî çêbibe, îmkana wî çêbibe, îmkana wê quweyê çêbibe û di pey de ew çêbibe, wicûda wî çêbibe. Ah. Belê. Heta yentece Netîce wa bi feîzen quwetu feîzen quwetu qebûlî şeyî xeyru wucûdî zalîkel meqbûl. Yanî heyûla ne cisim bi xwe ye, heyûla ew quweta îmkana wucûda wî ye. Eh. Quweta qebûlê ye. A, quweta qebûlê ye, tamam. Ve înema îqtesere alel muqeddîmetil ûlâ li wuduhil baqiyeteynî. Muqeddîma ûlâ ku netîce bû. Feîzen. Çima wî tenê got ew hevrê zinêka got ewa negot. Got ne êznêka ba'dul ecsamî yehdusu lehul înfîsalu. Ve kullu ma yahdusu lehul înfîsalu fequwetu husûlî hadîsetun qeble hudûsî û madan ku wisa be yentecu netîce da fe netîce bû çi? Feîzen quwetu qebûlî şeyî xeyru wucûdî zalîkel meqbûl. A netîce ev. Çimka evana evê pêşî zahir in ji bo îrnêka ne zahir e wî gotiye. Ne zahir got. Sümme qale. Qale el-Fadil şarihu dîsa sümme qale. Dîsa Fadilê şarih e. Qal kem nizanim. Fadilê şarih dîsa gotiye. Ve isbatul maddeti la yumkinu illa bihadin neticeti. Îsbata maddê yanî madda ku tiştê ku tişt jê çêdibe. Ew madde yanî ew îmkana çêbûnê ye. Ew yanî ka nabe îlla la yumkinu îlla bihadin netîcetî. Îsbata wî ancax bi vê netîcê çêdibe. Vê netîca ku me got بعض الأجسام يحدث له الانفصال وكل ما يحدث له الانفصال فقوة حصوله حاصلة قبل حدوثه وصاب ينتج فإذا قوة قبول الشيء غير وجود ذلك المقبول. Ev ya jî demekî bû quwetü şey qeblel meqbûlî be bû îsbata maddê di berî ma ewê de di berî wicûdê de. Wicûda şeyê de. Îsbata şeyê nîne, îsbata îsbata maddê maddê qabiliyetê qabiliyeta wî ya. İsbatul maddeti la yemkinu illa bihadihi neticeti. Heqîqeten îsbat bike ku madde bi vê netîceyê tê qebûlkirinê dê belê em bêjin. Yanî bi vê netîcanê ka îsbat dibe dê belê. Lienna îza qulna. Deng tê te? Wexta em bêjin el cismul muttasilu qed ya'ridu lehu înfîsalun. Cismê muttasil jê re înfîsal çêdibe. Ve la budde li zalike l-înfîsalî min mehellîn. Yanî piştî ku cismê muttasil jê re înfîsal çêdibe, ê ew tiştê ku la ji bo vê înfîsalê xwe gire xwe bi cîgî va bigire. Min mehellîn. Ve leyse mehelluhu el-îttîsalu. La bide ji bo înfîsalê re mehelekî xwe pê ve bigire. Mehelî nefsa îttîsalê nine. Fela bide min şeyin axere. Kane eger kî lienna în qulna eger em awa bibêjin kane geyre sahîhî. Ev ya sehîh nabe. Sehîh nabe. Çima? Em bibêjin Cismê muttasil ya'ridu lehu'l înfîsalun. Û wela labide ji vê înfîsalê re min mehellî. Mehellî wî ne îttîsal e dê me tişkî dinê ka ye. Ev ya nasayî ye. Çima? لأن الانفصال عدم الانفصال عما من شأنه أن يتصل. انفصال dema înfîsalê ji wî mayê ku şenî ew tiştê ku şenî wî îtîsal be înfîsal tunebûna wî ye yanî yoxbûna wî ye. Yox dikî dikî minfesil. Wel umûr el edemiyetû la tested'î mehellen sabîten. Û tiştê ku bibe edemî ew cîkî sabit naxwaze. Ê ku wisa be fela budde min muxayiretî quwetil înfîsalî li nefsil înfîsalî. Quweta înfîsalê muxayirê ji nefsa înfîsalê. Yanî quweta înfîsalê ne înfîsal nine. Yanî ew aşamakî berî wî ya. Aşamakî berî ye. Bi tîlkel miqedîmat bi wan miqedîmatê her sê ku me got. Bi wê qiyasa ku me got. Oldu mu? Mele. Aha. Emme beyanu enneha subutiyetun bi enneha minel umuril idafiyeti alleti tested'i mehellen hatta iza beyenna enne zalikel mehelle leyse huvel ittisalu Sümme beyanu enneha subutiyetun Ev ya îbarî çawa ye lo? Wala îbarî xweş nîne. Sümme Sümme beyanu enneha subutiyetun bi enneha Sümme beyanu enneha subutiyetun bi enneha minel umuril idafiyeti ellezî tested'î mahalle. Yani ku em bêjin Ev ev quwa ev quwa qebûlê quwa qebûlê bi xwe ji umûrê îdafî ye. Yanê gere berî cîkî hebe ku ev ya xwe pêva bigire. Elif tes'î mehellen heta îza beyenna enne zalikel mehel leyse huwel îttîsalû. Ev beyana vî sebtu şey'in axere sebete şey'un axere huwel heyûla. Ha. Süme beyanu enneha sebete şeyun axer ew sebete bikê xeber çawa ye? Sade biku bûr ki ez lê binerim ev ya tişkî din e. Ew sebete xeber ba. Qûlû belê. Sade bike wa min dî. Sümme beyanu enneha Sümme beyanu ibare binere ez kitap kadar ez xweynim ha. Tamam. Sümme beyanu enneha thubutiyetun Tamam. بأنها من الأمور الإضافية التي تستدعي محلا Tamam. يبقى راس نوسا Tamam. حتى إذا بينا أن ذلك المحل ليس هو الاتصال Hı hı. ثبت شيء آخر هو الهيولى Tamam rast ibare. أي برا راس نقول ما قال وإثبات وإثبات المادة لا يمكن إلا بهذه النتيجة Tamam. ثم بيان أعطب سروي دريبايا Tamam. ثم يقال وإثبات المادة وثم بيان أنها Ha. بيان أنها ثبوتية Hı hı. بأنها ثبوتية Hı hı. بيان بأنها بيان أنها ثبوتية يا بيان بكم بأنها من الأمور الإضافية التي تستدعي محلا Evet. يعني أف اتصال والانفصال Hı. أف قوات Hı. Ji umûrî îdafiyê mehelekî dixwaze. Erê. Ev quweta înfîsal û îtîsalê gere yanî xwe bi cîkî ve bigire. Erê. Ê pekî ew cî kê derê ye? Erê. İca ica heta îza beyenna enne zalike el-mehelle leyse huvel îtîsal. Tamam. Me beyan kir ew mehel jî ne nefsa îtîsalê nîne. Erê. Quweta înfîsalê me got ji quweta îtîsalê, quweta îtîsal û înfîsalê nefsa îtîsalê nîne, tişkî din ayrî ye. Erê. Wexta ku tişkî din ayrî be te sebete şeyun axer. Erê. Tişkî di çêbû, nefsa îtîsalê nîne. Erê. Ev quweta îtîsalê nefsa îtîsalê nîne. Pekî ew şeyekî din e. Ev şeyê di çi ye? Huvel heyûla. Ah. İşte heyûla ye. Ah. Ve eqûlu ji apê Tosî dibê ez bêm ki fî hadel kelamî mewdi'u nezerî. Ah. Di vê kelamî de cihê nezerkî heye. Em ê ji xwe nihêrtin kê em ê lê binêr. Çi heye ka bo? Lienne edam el melekatî leyset edame. Tunebûna mewcûdata tunebûn nîne. Tunebûn tunebûn nîne. Hawar ev çi ye law? Yanî yok nabe ha. Yanî edembûna wan. Tunebûna tunebûnê tunebûn nîne. Ah. Na na leyset e'damen sarfen. Yanî edemeka. Ha fi hadel kelam lienne edamel melekatî leyse edamen sarfeten. Ah. Yanî tunebûna mewcûdata sa tunebûna xalis nine. Yanî ew ji wî cî yok bibe jî dikeve cîkî din ê ha. Yanî. Heye tesebî mehalen sabîteten kel melekatî. Ah. Yanî ew jî dixwaze cîkî ku sabit bibe çawa ku melekat mewcûdat cîkî wan ê sabit heye, edama melekata jî ji wan re cîkî sabit heye. Kel melekat. El melekatî wel înfîsal. Wel înfîsalû. Wel înfîsalû lemma kane. Edem el îtîsalî emma min şenî en Înfîsalû lemma kane edem el îtîsalî emma min şenî en yettasîle ala ma qale feqed esbete enne mehallehu ve huve ellezî min şenî en yettasîle. Îbare wisa ye. Feqed esbete mehallehu. Yanî mehelê wê înfîsalê jî sabit dibe ku eger ji înfîsalê derê gere mehelkî ji înfîsala wî re jî hebe. E'dam el melekatî leyset e'dame sarfeten. E'damin ama e'damê xalis nînin. Feye tested'î mehalen evan e'dama jî cî dixwazin sabîteten kel melekatî. Wel înfîsalu lema kana edem el îtîsalî min şenî ema min şenî en yetesîle ala ma qale wel înfîsalu Lema kane edem el-îttisali en yettasile ala ma kale vel îttisalu lema kane wabû ala ma kane feqed esbete mehallehu. İttisal ama kane lema kane edem el-îttisali ama min şeni en yettasile. Evê ku muttaşenê wî îttisal e, îca înfîsal ev ne îttisal e. Yani infisal olan mene. İnfisal lema kana adem el-ittisali ama min şe'nin yettasile. İnfisal adama intisalê ye. Ji ma ew şenî be muttasil îca wî muttasilî tîtkî minfasil. Yani Lema qale feqed esbete mehelle wê gavê te mehelê Wî sabit kir we we ellezî min şe'nî en yettasîle mehelê. Înfîsalê jî, mehelê înfîsalê jî ema min şe'nî en yettasîle çawa mehelê înfîsalê ema min şe mehelê. Mehelê îtîsalê ema min şe'nî en yenfasîle mehelê înfîsalê ema min şe'nî en yettasîle. Ah, eynî wisa ye, rast. Welhequ. Yanî demekî demekî ema min şenihî ew ew bi xwe mehel jê re îsbat dibe ha. Ku mesela ema min şenî yanî munfasilekî ku dibe bibe muttasil. Muttasilekî dibe ku bibe munfasil a ew ema min şenî bi xwe mehelê wî ya. Yanî ew bûyîn ew bûyîn. Mehelê ew bûyîn. Erê rast. Welheq enne murade şeyxî min zikrî muğayireti quweti l-înfîsalî lil-înfîsalî fî kelamîhî huwe. Huve îdxalu ma la yenfasilu bil-fi'li fil-îhtiyacî ilel-qabilî. Heq yanî daha umûme em çêkin, heq ev e. Murada şêx ji zikra muxayireta quweta înfîsalê muxayirê ji înfîsalê di kelamê şêx de çi ye murada wî? Îdxalu ma la yenfasilu bil-fi'lî. Ê ku bilfi'l munfasil nabe. Mala mal îdxalu mala îdxalu min zikrî muxayireti quweta înfîsalê îdxalu ma la yenfasil bil-fi'lî fil-îhtiyacî ilel-qabilî. Yanî muhtacê bel qabilekî ve ye. Yanî înfîsala ne bilfi'l înfîsala ne bilfi'l mana wî ev e gerek qabil qabilê qab Muhtacê qabil e, gerek Quweta înfîsalê ji înfîsalê di kelamê şêx de îdxala ew mala yenfesil bilfêlî wî daxil bike fil îhtiyacî îlel qabilî îhtiyacayê ku bal qabilê înfîsalê heye ew jî daxilê tê de bike liyekûnel burhanu kulliye. Ji bo ku delîl şamilê ser teva were. Yanî sadece ser qabilê tenê nebe. Qabilê tenê nebe. Şamilê li ser ê ku we zik we ena zikru mugayiretu quwwetil infisali li infisali fi kelamî idxalu ma la yenfasilu bil fi'lî. Ê ku bil fi'l hê minfasil nebîye ew jî daxil bike di îhtîyaciya wî bal qabilê ve heye liyekûnel burhanu kulliyen. Çimkî çi bîzatî înfîsal çêbûbe û çi îhtîyac çi jî Çi jî ku quweta wî de înfîsal heye, acûk her du jî têkevne berê. Û eyda tiştî di jî heye, Et-tenbîhu ala wucudil qabil lil-înfîsalî qebla teyranî we ba'dehu û tenbîya li ser wucuda qabilê ji bo înfîsalê. De îca qabile qebla teyaranî we ba'dehu. Piştî ku di berî ku. Peyder bibe û berî ku peyder bibe. Bê peyderbûnê. İz la yuhemul istidlalu la yuhimul istidlale istidlalu bi wucudil infisali ala wucudil qabili lehu. İz la yuhimul istidlalu bi wucudil infisali nayê wehemkirin la yuhim nade wehemkirin istidlala bi wucuda infisalê. Wa bîzatî înfîsal çêbîye, ew ya nade wehemkirinê îstîdlala bi wucûda înfîsalê li ser wucûda qabilê ji înfîsalê re wehemê çênaket be Yanî wucûda wucûda înfîsalê nabe delîla delîla qa qabiliyeta înfîsalê. Qabilê ji bo înfîsalê re. Kuza be feyuzannu innema yahdusu ennehu ennehu feyuzannu ennehu innema yahdusu ennehu innema yahdusu hal el-ihtiyac ileyhi min gayri en yastabira innema yahdusu hal el-ihtiyac ileyhi ev infisal hadis be wexta ihtiyac bal hadisê vaye min gayri en yestemirre vücuduhu. Yanî bê dewamkirina wicûda yê wexta îhtîyac hebe fesil çêdibe. Dibê kî ewlî serî ve yuhîmû ye. İstidlalu bi vücudil infisali ala vücudil qabili lehu. Wucuda înfîsalê li ser qabilya li ser înfîsalê nade wehemkirinê ji me re. Tamam. Nade wehemkirinê ku heta vê wehma bê çêkirinê. Ha. Ev vê wehma nayê çêkirinê. Ev wehem çi ye ku ennehu innema yehdusu halel ihtiyacî ileyh min xeyrî ene. Halê ku îhtiyac bi bal înfîsalê hebe bê ku dewama wî hebe wê gavê înfîsal çêdibe. Ew tiştî wisa nade fehmkirinê ha. Daha bêjim. Sen ser ibare yani divê çi wisa xulasa wî te çi van. İbare divê ki التنبيه على وجود القابل للانفصال قبل الطيران وبعده. Hişyar dike ku wicûda qabilê jî înfîsalê re qabiliyet di berî çêbûnê û di piştî çêbûnê de ye jî. Yanî çi bilfêl çêbûbe çi çê nebûne qabiliyet qabiliyet berî hediye jî berî çêbûna bilfêl û berî çêneçêbûnê ye. Bara qeble û ba'de ye dê belê îzâ yuhimul îstidlalu bi wucudil îttisal înfîsalî nade wehemkirinê delîla bi wucuda înfîsala li ser wucuda qabiliyeta ji înfîsalê re delîl bi wucuda înfîsalê der ser wucuda qabiliyeta înfîsalê nake. Wucuda înfîsalê delalet nake ser qabiliyeta înfîsalê. Delalet nake heta ku ewa bê zenkirinê. Feyuzenne, ku ca bê zenkirinê, ennehu înfîsal înnema yehdusu halel îhtiyacî îleyhî. Halê ku îhtiyac bal înfîsalê heva min xeyrî en yestemîre bê ku dewam bike hebûna înfîsalê. Bê dewama yê wextê îhtiyac hebe înfîsal çêdibe. Wext nika dime çênabe a tişkî wisa dewam tişkî wisa zen nayê kirin ya. Cî timkî timkî îstidlala bi wucuda îtisalê wa îtisal bilfi'l heye ev îtisal delatê ser qabiliyetê nake. Çimkî delatê ser delatê ser qabiliyetê neke îndî texmîna ku ev îtisal û înfîsal çêdibe ancax wexta ku îhtiyac hebe wisa nîne. Înfîsal kîngê çêbibe, çawa çêbibe, çi çêbibe, kî çêdike ew ye ew ye ji me re ew nîne kî yanî ji me re derka me de nîne di îdraka me de di fehma me de nîne. Ê ku çêdike kî ayrî ye. Rast. Esabekumullahu xeyrî kesîre ne bes e? Bes e ya bo bes e wela xweş.